Bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha gajung embom jukut bat bengenira bat pandan borom yame daw kunjung me u Jesus Christ. Dau lembat u badhau kanlong hame blay kupa badan bor ha gajung yalong kawe jong men sim bakut barok kaborom bat gajung yaro junom la junom. Amen. Kumpulah hukum yang ngi daw nong penem bat kumpulah hikai ngi daktin blay ngi nod ban ong ko kpa jungi ba abneng kalong kabakut kakarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kakendeu kumba abneng ay ngi mata ka jumbam jungi kabahala kasngi bat kama bengi kerangkang jungi kumba yuro gima biki beles newiyangi padwadi alam ini sya kajing panshoy Henry to penlajangi na kabas new to penlajangi ngi karpat ko try na kajing snew baro ha kajing sbon jungme to ajing suk jing sanyi kisngi jungi kenang ba da kajing rap kajing isne jume ngin light barabor na kapop bat ngin yo jing yada na kajing janjar baro kadba ngi dengap kemelen ya kajing kerman bakuj bat kajing wan pat jung nong penem jungi u Jesus Christ nama kajung me kalong kahima kajung me kabor berkapuram jinom la jinom kontra Jesus Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngayapi kajing suk junga ngayapi wat pe yagi pop jungi Henry kajing e jong kabalang jung me pada kajing sebun jung me Taya kaya kajing suk bat kajing etali kawe kat kum kamon jung me mame ubim berbasan syar junom la junom amen kajing suk utrai kadan barabor rengkat bat pi to ngini terwa ya kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Good lamb if I cannot keep up God protect themselves and yangi good lamb if I cannot keep up God protect themselves and yangi Hakmi kulang brad jong blay hakmi ubakid na ikipop jong kapartay suk yangi kipala syakhat sya kana ka jung kawai jong ukun lang brad ko kan rat nam song hok man rung apok kayeng ka junga Henry om kan iktin kaman sem junga kan sakya i kamat berkas nam Christ kan ri berkalamingi sya ka jung embom jukut amen. Christ, commandments number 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 Christ. Commandments number Christ. Commandments number Christ.
Shanya kakuri janga Me pendap Shanya kakuri janga Yaungan bu Aungan sto Yang yaungan Aungan buko Baroshi Lanta Jingim jangan Gansa indah dengan Lekumta Me pendap Oi kotrai jisu ngidam Me pendap me pendiang yengi Aman kesngi Aman kepor Aman keteleman Kajeng em kajengi Im dunai kotrai Namar me pendap me pendiang Ya kajeng em kajengi Hakabam gadi kekup kesem Hakajeng em mensem Hakajeng em ngerti jengi Hakanek perthai Nepsai yengi kotrai Lengba kamep perkesnam kajengi Nepsai yengi kotrai Lengba mensem bakoi jengi Bapan kelan yengi Wai bor yengi Menangai kerjaan yengi Bangilaban lek hamba Hakajeng em jengi Kat bangireng em Hakanek perthai Syong basa Keperthai syipor kajengi O Jisu biya Ngidwai kain Bamen ang kelan sesu yengi Menang wan rajin ko jeng kia yengi Bat kunjuri abaro Kibada napeng kejimpang kajeng sitam Jisu Nang kelan yengi Nang ay bor yengi Batin yoy kata kajeng kajeng me Yang irukum jokot rai Hagani kasni Ay bor yengi Kerjaan yengi Yarab yengi Jelenti yengi Bangilaban em Katkum kata kajeng em Kabamehi nalakot yengi ban em Bangilaban ay tila ni hami Bamen payengi kabor Jong mensemba khoj Jisu Ismay yengi Jisu Kerjaan yengi Jisu ay bor yengi Dong ini adwai Tosha skor ko try ke jing duai jengi bagane ke jing ai ke liang bakan tang jong ke jing suspa yengi kan wan ra hangi ya ke jing rap ha kane ke jing em bat kan penyo ya ke jing kemen genom dau kris utrai jengi utrai dan rengkar bat pi ublei badan bor bor unkur ko ye pi pa padukon badaman sem bakoit amen tolai suk I bersyukur utrai dan kajingin babahajong pi Alleluia Alleluia Isangu Gaublei Alleluia Alleluia Bar kendai kusa Risa Yusuf Kupaki Breng berukun hamat sim bakut malam malam jumatar barabor jinam amen. Yang dirayat Tuhan Yesus Kristus jinam amen.